Słuchaj, wstaliśmy dzisiaj w sobotę o 7:30 rano, dlatego że jedziemy na krańce Bytomia. I możecie się dziwić, gdzie w Bytomiu są jakieś krańce, bo niektórzy kojarzą w ogóle Bytom z krańcami wszystkiego. Ale to jest bardzo krzywdząca opinia i dzisiaj po raz kolejny będę się to starała udowodnić. Ale dzisiaj jest osoba, bez której byłoby to niemożliwe absolutnie i której to osobie zawdzięczamy właśnie dzisiejszy całodniowy wypad na krańce Bytomia. Jest to bytomski detektyw historyczny, którego serdecznie pozdrawiam i już gonimy, żeby spotkać się na dworcu autobusowym w Bytomiu na czas. Bym się tu połaziła po środku. No, więc to jest młyn turbinowy, który został opuszczony i Muzeum Etnograficznego nie chce ani u nas w Chorzowie, ani w Sanoku. I jak widzieliście, tak, 1940 właśnie słyszę w słuchawce. I ten młyn stoi w sumie na takim terenie, że chyba trudno by tu było wejść, nie? Tak poza wycieczką. Trzeba by przejść przez te zakłady wszystkie. No, jest bardzo ładny w środku. Ładny jak na moje standardy. Może była rzeka. No, nasypy kolei piaskowej. Czyli tak, idziemy przez Rozbark, tutaj tereny rolnicze, wysypisko śmieci, dawniej szyb Lompa tutaj stał. No i tam w tle GoPro tego pewnie nie chwyci. Szyb Witczak, zlikwidowany szyb Barbara, a my idziemy do schronu. Jesteś, Bartek, już w schronie? Jestem. Pójdź sam. O, wiernie. Już tyle takich obeszłam. Na 2 metry wzrostu, to ja nie wiem, czy się tu zmieszczę. Powiedział 1,70 m. Kapelusz. Kapelusz. Czy z tego, co mówił pan, to tutaj niedawno, nie? Został odkopany ten schron. No chyba tak. Ale trzeba by się tu wrócić na spokojnie. Podjechać, no. Może niedawno odkryty, ale już zaśmiecony. Już tu odkryli, no, wandale. I to już, nie, to nie jest Rozbark, co to jest? Przy piekarach jesteśmy. No, ładnie. I like. Ja stwierdziłam, że się wczołgam tam, gdzie nie powinnam, bo Bartek powiedział, że tu jest sekretne miejsce. Mimo, że tu są cukierki. Albo zaginiony pociąg, ale rozczaruję cię, że tutaj nie ma zaginionego pociągu, tu jest dokładnie nic. Tu jest ściana. Oła. Nie wiem, czy będzie widać, ale mam resztki schronu na rękach. Też masz? Nie, właśnie. Znaczy, no, mam też, nie? Masz. No i to jest dobrze. taki historyczny. Najwięcej miałam szybu Krystyna na rękach. Wszędzie miałem szyb Krystyna. Wszędzie, no. Dobra, następny punkt wycieczki nie wiem jaki jest, bo jest ich na dzisiaj mnóstwo. Ale póki co byliśmy w płynie turbinowym, na którym mi najbardziej w sumie zależało. W ogóle mijaliśmy mnóstwo budynków, które mijam często, bo mieszkam pod Bytomiem. I znam trochę pobieżniej ich historię niż dzisiaj poznałam. Na przykład dowiedziałam się, że bytomska poczta miała własny peron, którego już nie ma. No szkoda, to jest dziwne, że go nie ma, przecież to jest użyteczne. No,
I coś miałam powiedzieć bardzo ważnego, ale jest ciepło, jest godzina 10, czyli zostało nam jeszcze ładnych kilka godzin wycieczki. Pan Jasia w długich spodniach. Tak jest. Nie no, jest dobrze. Jest Też mam długie spodnie. bardzo dobrze. Kleszcze wracają. Jest późny sierpień. Off. Już wiem, co chciałam powiedzieć, bo zapisywałam się na wycieczkę 22 lipca. Dzisiaj jest 4 sierpnia i cały ten czas myślałam, że będziemy oglądać przejście graniczne polsko-niemieckie, tam gdzie ja mieszkam. Znaczy między Rudą Śląską a Bytomiem, czyli Godula-Szumbierki, tak dzisiejsze. A tu taka miła niespodzianka, bo widzieliśmy przejście graniczne polsko-niemieckie pomiędzy Bytomiem a Piekarami Śląskimi i już teraz wiem, gdzie mieściło się to całe biuro przejścia granicznego. No widzicie, człowiek się rodzi głupi, a niby głupszy umiera, a ja umrę trochę mądrzejsza. Super, że GoPro to tak świetnie obejmuje, cokolwiek jest na drugim planie, ale jest już kapliczka Maria Hilf. Piękna. Piękna kaplica z 1905 roku, natomiast obecnie wszystkie sposoby wejścia do środka są zamurowane. I też myślę, że ze względu na słabą dostępność tego obiektu jest on w stanie tragicznym. Chociaż z tego, co właśnie mówił pan przewodnik, to w latach 80., jak miasto Piekary się zajęło obiektem, nawet się tu jeszcze odbywały nabożeństwa. A obecnie ze względu na nieuregulowany status prawny jest właśnie tak. Parę lat temu orkan zniszczył dach tego budynku. Porwał jego fragment, natomiast na koniec przewodnik dodał, że 29 maja tego roku odbyła się tu msza święta. Przypuszczam, że dla katolików. Więc no nie śledzę takich wydarzeń, ja jestem innego wyznania, jestem rodzimowiercą już prawie 20 lat. Ale cieszę się, że ktoś się takim obiektem zajął, bo tak naprawdę niezależnie od wyznania, no jest to śląskie dziedzictwo kulturowe i to, że ja osobiście nie podążam pewnym trendem, to absolutnie nie znaczy, że jest przyzwolenie na dewastację tego typu zabytków. No, obiekt jest rzeczywiście ciężki do dostania się. Myślę, że bez pomocy pana Andrzeja pewnie bym tutaj nie dotarła. Zwłaszcza, że takie opuszczone obiekty sakralne potrafią być niezłym wyzwaniem, żeby je znaleźć, że tylko wspomnę naszą przygodę w Karwinie. Tutaj mamy szyb Kopernik zlikwidowanej kopalni powstańców śląskich. Firma EcoPlus, tak? Nie dosłyszałem. Tak będzie lepiej. EcoPlus Czeladzi tutaj wznowiła sobie właśnie wydobycie. Nie przejmuj się, słyszaj. No. I szyb jest czynny, ale nie wiem, czy to widać? Widać? Nie, no nie widać stąd, że się kręci. Oczywiście, że nie. Chciałeś pójść bardziej w bok. Tak. Jesteśmy ponownie na górze Gryca. Jest to miejsce, które jest Wam z pewnością znane z Facebooka, na którym opisuję różne obiekty historyczne i tym razem podchodzimy od innej strony niż my podchodziliśmy ostatnio, czego nie ma na kanale, tylko to opisywałam, jeszcze wtedy nie kręciłam filmów. I tutaj ufundowana przez Winklerów kaplica, podobnie zresztą jak cały ten park był ufundowany przez Winklerów dla ich pracowników. Po bardziej szczegółową historię odsyłam na stronkę, natomiast dodam jeszcze, że z geograficznego punktu widzenia Góra Gryca jest najwyższym tutaj wzniesieniem w rejonie. Bardzo ładne widoczki się stąd rozciągałyby, ale jest bardzo ruchliwa droga. Co o tym sądzisz? Podoba Ci się ta droga? Jeszcze nie dodałaś, że jest 317 metrów nad poziomem morza. 317 metrów nad poziomem morza. Tak, a my tu weszliśmy. Droga elegancka.
Tutaj tak poza wycieczką dodam, bo do zbiornika dopiero podchodzimy, że oczywiście nie mam na myśli tych kontenerów, ale te stare zabudowania tutaj, one też służyły na potrzeby właśnie zbiornika swego czasu. Zbiornik na Górze Gryca, który też dobrze znacie ode mnie z opowieści, czyli 6000 kubików, 5 metrów ponad wysokości i te wspaniałe żelbetowe filary na myśl, o których się strasznie rozmarzam. No ale dzisiaj zbiornik wzbudza spore zainteresowanie. Nie wiem, czy mam potrzebę znowu wchodzić do środka, zwłaszcza, że nie wzięłam czołówki, bo za wcześnie wstawałam. Czekaj. Widzisz krasnala? Jak ja się glajzna sam to ino roz. Może wszystko od tego posłyszę. No to, że o to wiem. O, tu jest taki, wiesz, spad. Ale taki schodek. A, też jeszcze jest. No dobra, ale tu już się dobra. Musimy się kiedyś tam osobę. Ja. Sam nie widzę, tak? Nie, to dużo uskok. Dziękuję. Chyba stoję. O! Skąd? Się idzie siedmiu. Masz czołówką czy coś, nie? No. Światło trochę kiepsko. O. O nie, no czołówka, wiesz, byłoby lepsza, żeby ręce mieć wolne, żeby zejść. No. I tam ze sprzętem to, co alpinistycznym chodzą, tak? O, no to wygodniejsze. Bo tu jest drabina? Ja, no, można to zostać. To jakby chciała na to sobie zrobić. No. Teraz się potwierdza, że wszędzie wejdę, ale nie zewsząd wyjdę. O, najważniejsze zdobyć, a później... A później to już... Zawsze nie wiem, czy ciągle linię. Ja. Ale pan idzie. Moment. O, czekaj, tu Ja sobie tu nogę i spacja. zmaraszony, że jest dobrze. Brudne dziecko to coś nie będzie, nie? Tak. Z czego, Bartek, nie powiedzieliśmy w emocjach? Czego? Ale na szczęście jest postprodukcja i montaż, gdzie byliśmy. Byliśmy w Szybie Zachodnim. A niby to południowe? Oh my god, czekajcie, jechaliśmy ulicą Szyb Zachodni wzdłuż opuszczonego, bo niedziałającego Szybu Zachodniego kopalni Miechowice, która jest niedziałająca od lat. Co masz? Niecierpki? Jesteś uzależniony od tego, nie? Tak, to jest gorsze niż folia bąbelkowa. Tak, ale zdecydowanie mniej toksyczne dla środowiska. No i po przejechaniu właśnie tutaj jeszcze przez Biskupicę w pobliżu koksowni Luiza znaleźliśmy w lesie pozostałości Szybu Południowego, gdzie tam taki przedsionek się udało wejść, który jest dostępny i ktoś sympatyczny tam nawet linę rozwiesił. I fajnie by było wejść tam głębiej, ale nie mam sprzętu alpinistycznego, a co gorsza nie mam umiejętności. Tu te smaczki właśnie w Bytomiu kocham. Taki wehikuł czasu. Stare logo Lecha, stare logo Tyskiego. Tak, ale już się takich nie... Znaczy, dawniej się po prostu za czasów mojego dzieciństwa tak te piwa reklamowały. O, ładne. Ładne. I idziemy zobaczyć na chwilę na szlak Matki Ewy. 20 minut temu byliśmy trochę głodni i spragnieni, więc troszeczkę potraktowaliśmy z buta atrakcje, a tak się z atrakcjami nie robi. Ale piramida potrzeb Maslowa
Tak, historia właśnie szlaku Matki Ewy jest częścią historii rodu Tille-Winklerów, który jest bardzo związany z Miechowicami. Właśnie, tutejszy pałac jest w remoncie i dlatego też się tam nie zatrzymujemy, bo po prostu niedługo już będzie można tam fizycznie pójść, go zwiedzić. I tutaj ten budynek o stoi pokoju został podarowany Ewie von Tille-Winkler przez ojca i został on poświęcony 29 września 1890 roku. Początkowo miał on służyć jako, słuchajcie, ambulatorium, ale stał się to taki dom opieki i tak trwał do 95 roku. No i co jeszcze? Kurczę, no dużo, ja po prostu muszę opisać tę atrakcję, a nie tak stać się o niej gadać. A tutaj już jesteśmy w pobliżu elektrociepłowni Sząbierki i mamy jeden z 5 schronów, który wybudowano w latach, pamiętasz? 34, 44 chyba. Sam jesteś 34. 43, 44. A ja 33 No, czy 44. To jeszcze było na zlecenie Kraftwerk Oberschlesien. Ja, no to fajnie. A potem to już ludzie wiedzą z bloga, co się stało z elektrociepłownią. Tak. Poszła się paść do Sowietów. No. Dokładnie. Już właśnie Bartkowi przypominałam, że elektrociepłownia Sząbierki była otoczona z 3 stron w trójkąt torami, ponieważ no, takie było znaczenie tego obiektu, że trzeba było go chronić i to się zachowało z torów. I tu mamy kolejne schrony. Jest tam coś, czy tylko pająki? Można tam wejść sobie. Chodź, chodź, bo nam grupa ucieknie. Co powiesz, Bartek, o tym obiekcie? Jest piękny, jest tu zwiedzać, jest wielki A co to jest? bunkier. Miał, kurde. Miał kurde. To jest... Bagno. Nie, wieża wartownicza. I obserwowano stąd bombardowania. Coś jeszcze powiesz? Nic dodać, nic ująć. A teraz wchodzimy już na teren elektrociepłowni Sząbierki. Przypomnę tylko, że oryginalnie była to elektrownia i właściwie wraz z utworzeniem elektrociepłowni zaczął się gorszy okres w historii istnienia tego zakładu. No ale dobra, kto prowadzi tą wycieczkę? Dzisiaj nie ja. Uspokój się, Joanno, uspokój się. Nie wiem, czy słychać, ale wyje alarm. I się zastanawiamy właśnie z Bartkiem, czy tak miało być. Przeprowadzamy szturm na elektrociepłownię. Tak. Jak w 45. Nie no, my przychodzimy w pokojowych zamiarach. Alarm dalej wyje, zaraz przestanie. No cóż, normalnie jak wchodzę na jakiś obiekt i wyje alarm, to wiem, żeby jednak uciekać. No ale tutaj nikt nie ma nic przeciwko, żebyśmy tu byli, po prostu obserwują nas przez kamery i jest dobrze. Słuchajcie, ja z tym zamkiem to tak na serio, bo obiekt był budowany na wzór zameczku pruskiego, można by powiedzieć. I no, jest dziedziniec, są lochy, jest sala balowa, tu więcej pozostałości torów, jak widać. Tutaj główne wejście w sumie. My dzisiaj od tyłu weszliśmy. No i ten zegar z Mensa. Niesamowity pod względem technicznym. Wpadliśmy w tryb japońskich turystów. Albo i gorzej. Ale no co tam? Rozdzielnia prądu, hala maszyn.
fajnie, spodną taki przeciąg. Fajnie, fajnie. Proszę, rozdzielnia. Najgorsze jest to, że obecnym właścicielem jest rezonator. Nie? Dobrze mówię? Rezonator. Nie, EC Generator to jest taka fundacja, która została powołana tutaj, żeby powołać tutaj centrum kulturalne, no ale wszyscy wiemy, że to coś ewidentnie nie idzie. EC Generator prowadzi teraz zwiedzanie elektrociepłowni. Wcześniej tutaj był pan Andrzej, nie? Jako właśnie bytomski detektyw historyczny. Też byliśmy, to wiemy. No ale najgorsze jest to, że nie ma pomysłu tutaj niestety na ten obiekt. Co jest zatrważające. No choćby, no nie wiem, no właśnie tak jak pan Andrzej powiedział, najlepiej by było, jakby przejęło to miasto lub urząd marszałkowski. Miasto nie słynie z najlepszych decyzji finansowych. Okej, może nie słynie, natomiast teraz faktycznie nowy prezydent miasta, właśnie z tego co wiem, bo nie chcę tutaj przekręcić faktów, ale właśnie to nowy prezydent zainicjował, że pałac Tyle Winklerów zostanie odrestaurowany. Także no tutaj nie wieszałabym psów na tej nowej władzy, która jeszcze się nie miała okazji tak naprawdę wykazać, bo wydaje się, że jednak coś się dzieje i są tego namacalne dowody. Natomiast jakie będą efekty finalne, to już tylko czas rozliczy tych ludzi. Ja osobiście jako, no nie mogę niestety powiedzieć formalnie, że historyk, ale historyk amator i no językoznawca, co też się wiąże nierozerwalnie. Tak, bardzo oficjalnie. No, co też się nierozerwalnie łączy z kulturą i historią. No, uważam, że jeżeli jakakolwiek krzywda się stanie tutaj temu kompleksowi, to można to określić tylko jednym słowem. To jest za to zawiśnie. Tak, to jest fraza, ale słowem. Barbarzyństwo. Barbarzyństwo. Bo chciałem powiedzieć mniej kulturalnie, także... No, ale ująłeś to, co czuję, więc okej. Tak, jesteśmy w miejscu, gdzie dawniej stały kominy chłodnicze, których już nie ma. Trzeba patrzeć pod nogi, bo tutaj tunele wodne lecą. I w 2015 wyburzono ostatnie chłodnie i podpalono również taśmociąg przez nieznanego sprawcę. Znaczy nieznany sprawca go podpalił. O! Tutaj słyszę w słuchawce pana i próbuję wam powtórzyć. No i tak mi gramatyka coś kuleje języka polskiego. Tutaj te chłodnie kominowe miały po niecałe 40 metrów? Nie wiem. Jakoś tak. No ale widzicie, no stało wielkie, okrągłe nic. Nie łapcie tego, bo to się wbija w palce. To. Ała. Ty niedobra roślina. Nie no dobra, broni Ała. się. O, tutaj ładnie widać wszystkie trzy kominy. Najwyższy 120 metrów i dwa po 115. Górują nad krajobrazem Bytomia. Są wyższe niż Szyb Krystyna, który również jest imponującą budowlą i znacie go doskonale ode mnie z kanału i z bloga. I tutaj jeszcze macie z tej strony pozostałości torów. Słuchajcie, wspomnienie Industriady, super było w tym roku. To była scena. Tam w Łaźniach dawnych była wystawa biżuterii żeliwnej, która mnie zainspirowała co do sztuki na skórze, tak coś czuję. I tu też były kuchnie od tej strony, biura. I na tych schodach się Bartek wywrócił, jak byliśmy na wycieczce. Jesteśmy na górnej pompowni, gdzie dawniej znajdowały się zbiorniki na wodę, a chwilowo jest dosyć pusto, niestety. O, rewiza. Tutaj zaraz będziemy oglądać moje ulubione telefony, nie? Te budki telefoniczne były, nie? Właśnie o tym mówię, no. Tu kiedyś wszystko, wiesz, banglało, nie? Kurczę, ale piękne to. Kocham to miejsce, prawda?
tyle zostało z kotłowni, nie? Przynajmniej coś tu jest. Hala maszyn jest całkiem ogołocona. Tam gdzieś tutaj jest taki fajny mural, fajne graffiti. Nie psuj. A może to pasowało do naszego konta jeszcze. Wszyscy przestarzały. Tutaj u góry jeszcze widzimy taśmociągi i tutaj podstawy kotłów. Szybko, 300 ton na godzinę. Tak, Dobra. w szczytowym okresie właśnie elektrownia spalała 300 000 ton węgla Dla na przykładu, godzinę. na taką ciężarówkę, na tira, chodzi około 25 ton. No właśnie, więc widzicie tutaj skalę. Piękne mamy kaski, one na pewno ochronią nasze życie. No taki wierszyk, białe kaski robią coś tam. No. Tak. Nie no, super to wygląda wszystko. Tylko jeszcze lepiej musiało wyglądać, jak działało. No, pewnie. No. Coś jeszcze miałam dodać odnośnie tutaj... Aha, no tak, że węgiel śmieciągami się dostawał Tak. do nawęglania, był spalany i Na do bieżąco. I Tam- żurel szedł 2 metry pod ziemią. -2, tak, na poziomie -2 metry pod ziemię. Chyba tutaj. Może i tutaj. No to W więcej niż każdym 2 razie metry. tam... Patrz, zacięłam się. Nie, muszę mówić dramat. cicho, bo jest echo i nie chcę pana zagłuszać. Ale generalnie tutaj pod elektrownią są bardzo zawiłe kompleksy podziemne. My już po nich chodziliśmy w czasie wycieczki i jest łos. I bez przewodnika można się zgubić. To jest właśnie moja budka telefoniczna. Ja się tak strasznie męczyłam, jak tu byliśmy w styczniu, żeby zrobić dobre zdjęcie, bo mogę nagrywać 7 Blackiem, ale zdjęcia robię Huawei'em. Trzeba być na żywo, żeby to zrozumieć, czemu ja tu tak kocham być. No to będziemy. Teraz jesteśmy nad pompownią, prawda? Tam jest hala maszyn. Tutaj jest wejście do kotłowni, w której byliśmy przed chwilą. Tu jest Bartek, a to jest jeden z podzespołów. Z marki Skoda. 25 kW. Kilowatów? No. Czy megawat? Nie, no, zaraz. 1000 Oj, zł. nie uważałam na zajęciach z inżynierii elektrycznej. Ja chyba. też czasem nie byłem. Jak ktoś dobrze wnikliwie śledzi naszego bloga, to pamięta, że... czy mojego bloga, No właśnie tak samo. Tak się już znasz? to pewnie pamiętacie, że tam były rzeźby nowoczesne, ale ich nie ma. Są przewrócone. Ciekawe, czy widać tutaj ten piękny sufit? Widać. Widać. Tutaj w zimę jeszcze właśnie troszeczkę więcej było różnych gadżetów. Natomiast to jest hala maszyn, która już dawno z maszyn została ogołocona. Sztuka. I słuchajcie, 21 milionów złotych przepadło dotacji na ten obiekt. Nowy właściciel tutaj nie ogarnął za bardzo. 21 milionów te czy lefta. Drobne. Tak. A ja miałam taki plan, jak szłam do milionerów, bo byłam i się dostałam, tylko że odpadłam na czas, zabrakło mi sekundy. Miałam taki plan, żeby tu przekazać jakieś pieniądze, ale no, to i tak by była kropla w morzu. Ja bym, nie wiem, ile bym mogła wygrać. Tak, Wszystko. dobra, nawet jakbym wygrała ten milion i bym sobie pojechała, gdzie ja zawsze chciałam pojechać? Do Kambodży. Nawet jakbym pojechała do tej Kambodży przecież i dała całą resztę hajsu tu, to może by ktoś podłogę umył za to. Albo szyby wymienić.
jesteśmy w nastawni, elektrowni. Jest trochę gęsto, więc muszę się streszczać. Ta podłoga. To nie rurki z kremem, no. Jest tu Godula? Godula? No, zobaczę. Ale gdzie ty by miał być Godula? W sensie, że jego duch rytuał? Górnictwa. Czekajcie. Dzisiaj kart nie ma prądu. Straszny jesteś. Straszny jesteś. Byłbyś tu moim zmiennikiem? Byłbym tyranem. Zobaczą się. Nie wolno było opuszczać tego pomieszczenia, jeżeli nie miało się zmiennika. Taka była zasada. I podłoga się tu ugina No, przy tym spadł. pod ciężarem naszego dobrodziejstwa. Ale no, ja bym chciała, żeby jednak się nie uginała, żeby była w dobrym stanie. I żeby przyszłe pokolenia tutaj mogły jednak przyjść i zwiedzać. A może nawet faktycznie kiedyś tu będzie to centrum kultury. Liczę na to. Teraz idziemy sobie po kolonii Zgorzelec. I mam taką średnio sympatyczną anegdotę, że jak się przeprowadziłam na początku 2015 do Rudy, byłam w odwiedziny w Bytomiu u znajomych i wracając późną nocą, już było totalnie ciemno, pierwszy raz w życiu właśnie tutaj jechałam w nocy i jakoś tak mniej sympatycznie wtedy tu było. Poza tym jakoś jechałam w ogóle od innej strony, od strony tych bardziej zniszczonych budynków. Prawie dostałam zawału, gdzie ja jestem. No ale trafiłam do domu i od tamtej pory zresztą to miejsce już mi jest znane. No i co jeszcze? I jednak dobrze zapamiętałam i mijaliśmy granicę polsko-niemiecką w Rudzie Śląskiej. No siłą rzeczy, jeżeli trafiliśmy na Zgorzelec. I nawet mieszkam tu już, będzie 5 lat niedługo. I dopiero się dzisiaj dowiedziałam, że jedyny właściwie budynek graniczny jeszcze się ostał. Chociaż miał iść do likwidacji, a został. I nawet jest tam dzisiaj jakaś firma motocyklowa, a w piwnicach więziono przemytników, nie? Przemytników. Tak, zaczęłam to ujęcie od tablicy, która upamiętniała tutaj wysokość kwoty, jaką rząd niemiecki jeszcze, tak? Dobrze mówię? Niemiecki jeszcze, tak? Ofiarował na rewitalizację tego terenu. Może o tych śrubach. To powiedz, Bartek. No to w stylu zbrojenia trzyma fundament tego budynku w kupie, żeby szkody górnicze po prostu tego nie niszczyły. A ludzie to teraz wykręcają się budynki, po prostu rozsypują. No cóż, no głupota No, ludzka ciekawe, nie że zna takie granic, Od prawda? zewnątrz wkręcane zbrojenia. Jakby, no. Bardzo ciekawe. Też się spotyka. No, generalnie kolonia schyłek XIX wieku, prawda? Początek XX, stworzona na potrzeby mieszkańcami stali się pracownicy huty Zygmunt. Już mi trochę upał chyba daje w głowę. No. I z chwilą upadku huty Zygmunt, prawda, zaczęto kombinować, co by tutaj zmajstrować. Dokładnie. Artystów chcieli osiedlić. Chcieli osiedlić artystów, dokładnie. One te anki. Tutaj właśnie widzimy tak, że ankry zostały wykręcone, budynek jest nieczynny, że opuszczony w tej chwili, ale widzę, że elektryfikowany nadal jest. No nie chcą tutaj się sprowadzać ludzie, ja powiem tutaj jako mieszkanka osiedla dalej, nie cieszy się dobrą opinią miejsce, ale no wiadomo jakie ja mam do tego podejście, że no, nie chcę, żeby to tak wyglądało, wiadomo. Bardzo by mi się marzyła tutaj rewitalizacja tego terenu, chociaż przez władze Bytomia jest przewidziana, prawda? Jakaś tam kwota teraz. Teraz zmierzamy do drugiego dzisiaj bunkra. Nie będę cię kręcić jak wejpujesz, bo dostajemy 18+. Demoralizacja, demonetyzacja, taka sytuacja. Hemoglobina. Tak, po prostu. No, także tam za nami i GoPro tego na pewno nie wychwyci, ale dam mu szansę.
Pokażę wam paluszkiem. Tu widać szyb Ewa, tu widać ten pyrlik, szyb Krystyna. Znaczy, no tak jak mówię, kto widzi, ten widzi, a wspaniała panorama się roztacza właśnie z tych nowo powstających nadal terenów rekreacyjnych. Tutaj schron bojowy, piętrowy. A ty co, patrzysz, czy cię znowu ukuje? Każdy ma jakieś hobby. Tutaj mamy ciężki schron bojowy obszaru Warównego Śląsk. I jest to schron, w którym już byliśmy ile? No sporo razy, prawda? No i nie wiem, chodzimy sobie tutaj w te rejony na spacerki z psem, bo to już są praktycznie nasze rewiry. No, mamy blisko. Mamy bliziutko. Jesteśmy właśnie przy pozostałościach po hucie Zygmunt i bateria nam pada, ale damy radę, nie? No już to Musimy. Tutaj akurat przechodzimy fragmentarycznie przez kolonię Zygmunt. Przed chwilą byliśmy na kolonii Zgorzelec, wybudowanej również właśnie na potrzeby mieszkańców tej huty. Znaczy, co ja z tym? Nie mieszkańców, Boże, jest gorąco. Pracowników, tak. Co? Mieszkańców huty Zygmunt. Ja bym chciała być takim mieszkańcem. Ja lubię takie wnętrza. Nie muszą być drogie lofty. Teraz będziemy forsować pozostałości wieży wodnej, huty Zygmunt, której wiem już, że przez krzaki nie widać, ale nie szkodzi, bo ja przez te krzaki zamierzam i tak przejść. Aha. Cicho z tyłu nie widać. Nic na mnie lepiej nie działa niż taki napis, że wstęp wzbroniony. To jest pora na przygodę. Dobry dzionek. Tak, pozdrawiamy oczywiście Juliana, chociaż się osobiście nie znamy i on nie ma pojęcia o nas, bo mamy, znaczy ja mam niecałe 70 subów. Co? Ciemno? Nie. Nie ma, ale jest takie fajne coś. Znaczy pewnie jakoś się tu dało wejść, nie? Na Kiedyś na pewno jakieś schodki były, taki ślimak, czy jakaś drabina po prostu, nie? Teraz się tym golisz pewnie. No się pewnie tym goła. Albo tym jeżdżę, bo też mi rdzewieje coś tam. Teraz jesteśmy przy pomniku, takim, który nie wygląda na zadbany, ale jest. Prawda? Opowiemy tutaj chwilę, prawda? Zostawię to tobie. Dobrze. Jest to miejsce, w którym chowano jeńców wojennych wszystkich narodowości, którzy byli zmuszani do katorżniczej pracy. Nie wiem, czemu taką minę zrobiłeś. No wiadomo, że pracowników po prostu, że jak ktoś umarł czy coś, No to tak, no ale... ćwiczenia. No dobrze, ale jeżeli jesteś standardowym pracownikiem i tak akurat jest sobie wojna, no to raczej nie umierasz z wycieńczenia albo z choroby, prawda? Chyba, że robisz ten eko. Chyba, że robisz w ten eko. W każdym razie o ten grób miasto naprawdę dba, tylko stan, w jakim się znajduje, jest winą wandali i no złodziei po prostu. Nawet nie uszanowano kostki brukowej, którą miasto tutaj wyłożyło, a jesteśmy hen daleko od głównej drogi. Nie wiem, czy uda? Huna? Ja? Wo jest on? Geliebter Engel. Tak, czyli śpi dobrze, mały aniołku. Takie cuda w krzakach. To był nasz ostatni przystanek na krańcach Bytomia, ale ja wam jeszcze parę rzeczy chcę powiedzieć, już jak będziemy wracać samochodem, jeżeli mi wystarczy baterii. Tylko taka mała uwaga, to już jest trzeci pomnik tutaj. Poprzednie były zniszczone, były z krzyżami,
No i komuś ewidentnie po prostu nie pasowały. Albo sobie zrobił głupie żarty i zostały zniszczone. Mamy straszny upał w aucie, no ale trzeba stawić temu czoła. Co ja Wam jeszcze chciałabym powiedzieć? Zrobię Wam na chwilę widok na sex shop. Tam dworzec w Bytomiu mamy, prawda? Główny kolejowy. Tam w dół jest peron pocztowy, ten już nieistniejący, bo jest też zabytkowa poczta z 1930. I dlaczego... O, tak się... Nie, dobra, nic nie widać, a baterii już mało. Dlaczego ja się tak ekscytuję tym dworcem? Ponieważ ma halę peronową i to jest rzadko spotykane. O ile się nie mylę, to obecnie w całej Polsce są tylko 4 takie dworce. Więc jest to niespotykane, tak niespotykane, że ja się zaraz ugatuję. Ostatni punkt wycieczki, tak jak mówiłam już tutaj z pojazdu naszego, to jest właśnie przejście graniczne między Polską a Niemcami. O, tutaj ta niepozorna budka, która przez wiele lat była do wyburzenia. To był właśnie budynek graniczny i tak jak wspominałam wcześniej, w piwnicach więzieni byli przemytnicy. Teraz wjechaliśmy już na Godule i chyba mam jeszcze trochę czasu, zanim GoPro totalnie padnie, więc tutaj parę smaczków. Po prawej stronie, gdzie Godula miesza się z Orzegowem, mieściła się kopalnia Karol, rozciągała się. Tutaj, gdzie teraz stoi Tesco, były kiedyś zabudowania, takie infrastruktura kolejowa, tam w głąb, tam była ulica kopalnia Karol. Do dzisiaj zachowały się pojedyncze budynki i zachował się budynek maszyny wyciągowej Szybu Jurand. I sama maszyna też zachowała się w świetnym stanie. Jest oczywiście zabytkiem, natomiast jest też własnością jakiegoś dziwnego tam, dziwnej instytucji z Warszawy, która w ogóle z tego co wiem nie wie, że ma taką maszynę w swoim rejestrze. No, natomiast co jeszcze tutaj? No, te liczne przydrożne kapliczki, wiele z nich fundowane przez Szawgoczów. Tam nie wiem, czy będzie widać, jest wieżyczka kościoła na Goduli. Z tego co wiem, też fundowanego przez Szawgoczów. Kurde, sorry, włos sobie zjadłam. No, za niedługo, bo tutaj po lewej stronie mamy nowy szpital. Leżałam tu na oddziale laryngologii, było spoko, polecam. Niedawno się dowiedziałam, że ktoś zmarł na izbie przyjęć, więc znaczy przychodni i izby przyjęć nie polecam, tak powiem. I tutaj po lewej stronie... Nie skręcaj tu! Nie! Tutaj jest stara szkoła ufundowana przez Szawgoczów. Natomiast tam, to było też widać w zajawce, którą robiłam na Hojm, to jest tak zwany stary szpital. Dlaczego stary? No bo tamten, który Wam pokazywałam wcześniej, jest nowy. I ten stary szpital teraz jest odnowiony, on również był ufundowany przez Szawgoczów. I tutaj mamy budynki mieszkalne, również fundowane przez Szawgoczów. Joanna Szawgocz fundowała właśnie kościoły, kapliczki, szpitale, budynki mieszkalne, szkoły. Była również inicjatorką, gdzie było to? Była w każdym razie inicjatorką takich miejsc pomocy dla matek, gdzie matki z dziećmi mogły raz w tygodniu otrzymać pomoc w postaci leków i mleka dla tych dzieci. Tak więc była to postać niebywale kochana u nas i bardzo się cieszę, że mogę nosić takie samo imię jak ona. Tak, to by w ogóle trzeba było zrobić osobny odcinek. No ale słuchajcie, no Joanna Szawgocz zmarła, została pochowana w mauzoleum w Kopicach, oczywiście tam, gdzie Hans Ulrich. I w 1945, kiedy Armia Czerwona tam weszła, to dopuściła się profanacji tego mauzoleum.
Zwłoki hrabiny i hrabiego zostały bestialsko wyciągnięte z mauzoleum, zbezczeszczone, a następnie wrzucone do mogiły zbiorowej razem z innymi wyciągniętymi, sprofanowanymi zwłokami. Także słuchajcie, okropne rzeczy, o których trzeba pamiętać i trzeba je piętnować aż do końca świata. Amen. Amen. Jesteśmy w domu.